Hapsine. Жақсылардың жиын екен. Айт сүйір елімді сүйіп өтем. Жаңа ғана айшолпанмен жұптап еді. Ол да қашса жеткізбес киік екен. Онан соң шықпайды деп хабары келді. Болмаған оның көңіл күйім екен. Алып жүрген маған Құдайдың жіберген бұл сыйы меген. Сет болмай қалама деп қорыққан кезде қарсылас болмай қалған қиын екен. Ей қиын екен. Ей қазақтан шыққан жыршы батыр әрі ұрпағы ұлықтайды атын әлі. Ал енді бісміллә деп сөз бастайын айтайын өлеңімді бәту әлі. Ергелі елімізге індет келіп, төбемнен тәжбирусы бақылады. Тойланбай Әл-Фараби Абай тойы, халқымыз карантинде жатыр әлі. Ассалаумағалейкім арма халқым аман ба, Алталаштың атырабы. Сағындым айт сүйер ағайынды, сағындым қасиетті сахнаны. Қазір бәрі онлайн жүйесінде. Айтысқа да онлайн шақырады. Темпудың дирек Алтынбек директоры онлайн айтыс жасап жатыр әні. Ғаламның ғұлама ол ұстазы деп танытпақ Паравидің атын әні. Осынау жүйріктердің додасына мен қосты сыр елінің топырағы. Ше бір Алладан берекелі таңды атырады. Соғыс аштық ауруды бәрін көрді. Соғыс аштық ауруды көргеніміз батыстан күн шыққанша оқылады. Осының бәрін көрген бұл қазаққа коронавирус деген не тұрады? Ей, не тұрады? Ей, онлайн айтысудың қиыны не? Сай келсе домбыраңыз киіміңе, қазылар сөздеріңе көңіл бөліп және де мән береді түйініңе. Ауылда жүргеннен соң сетім нашар, тап болдым байланыстың күйігіне. Қосыла алмай қалам ба деп уайымдадым осынау жүйріктердің үйіріне. Ауылда тауға шықсаң сет ұстайды, таудағы мал шағамның үйіміне. Тауға байланысты ұстатып, ұстатып тоғдай менің бергенде пейіліме. Ол өнердің шыңына шығу үшін ауылдың шығып тұрымын бейгіне. Ей, бейгіне. Ей, бұрылса көрер менің назар үшін, көрінсін шаппа шапта таза күшім. Армысың Ақтөбелік нұр болағым, айтысаң аламанның ажарысың. Бақшабама бақшабама дегенде я, байқай қаламысың, озамысың. Алашым той қылуда есіне алып, мұқым ел мойындаған өз арысын. Ғаламның ғұламасы екен рас, қайнаған ғылым білім қазан үшін. Әлемді екінші тұтас атын алған, тұрғызған тектіліктен таза мүсін. Зерттеген сан саланың басын қосып, ілімнің бойға жинап мазалысын. Осындай бабаларды жырлағанда, мақтаныштан делебең қозадысын. Әлемді екінші ұстаз болған менен Әл-Фараби бірінші ұстаз қазағы үшін. Ей, қазағы үшін. Ей.
O nur bulcan, yeşkinem jok boğan menin. Aytılgan sözlerimdi oğar dedim. Ayqas bitpey atıñnıñ yerin alma, degen maqal oyında turar menin. Aldağının işinden seni tañdat. Kıyındıktan, kıyındıktan jol tawıp şıgar dedim. Al endişe şappaşa baytsayık, ağayın jurt osağan kumar dedim. Bağırın bayğap bayğap aytsaysın, sarkılıp kalmas eken jır enderin. Karşılaştın kelmeğine karaganda mıktılığım şıgar. Buldağı mıktılığım şıgar menin. Ey şıgar menin. Sultandai bağırımda, zırındı tüsünedi kavmımda. Karşılasın kelmedi mına senin. Kamşı sal, kamşı salmay şabuşen sağırında. Bırak ol mıktılığın yemes senin. Obuna kele almaydı bärümünda. Ayşolpanda Semeydin kız emes bet. Onun da kumar bolğan janı jırğa. Ey sen däl sendey mal şağası bolmağasın, setsiz qap qoyğan çıqar awılında. Qarşılas bolıp kelmeseñ de qaptalımay. Ol edin ötimdi jır tapqanıday. Setim naşar bolıp jatır dedin jaña. Kalay tez aylasın jatka bulayım. Binen de sel karangı bolıp otur. Karangı da otursan şatpa bulayım. Ey setin de onça mes top jatkan ay. Betin de onça mes top jatkan ay. Ey ak söylep aytsana yensem deymin. Örnekti ölenderdi örsem deymin. Sultan karşılaşsız kalıp koydu. Bağırımdı jahınım körsem deymin. Aytsız kalmasın dep men çıktım koy. Sonda da buğan bulttay tönsem deymin. Ey joldasın jolda tastap ketpeydi on. Azamattık körsetip bersem deymin. Ey Bek Sultan bar jigitsin zirektigin. Aytsqanda bar edi yerektigin. Aytsta jalgız kız men sen jop boldun. Sonduktan sizdin aytıs bölek tugun. Kızga qattı jüripsin dayındalıp. Bayqalıp aytsqanda örekpinin. Bırak Ayşolpan, bırak Ayşolpan çıkmay kaldı bu aytsa. Bolsa da kança jerden bölek konun. Ey, bodan kiyim bölüp jür aynalayın. Kızlarga mülde senbeu kerektigin. Ey, ruh aladı aytsta el önerden. Bu aytsı köptü körgen köne kerven. Bek Sultan'dı bilemin bayağıdan. Ağınsın üst üstüne töge bergen. Sır eli seni talay toppa qostı. Mıktılar men şıqarıp jerebeñnen. Muhtar men Meyirbek dey bolama dep.
Мән іздеді сендегі ел өлеңнен. Сен бірақ шабар кезде шаппай қалып, жан болмадың жырларын шебер өрген. Бек Сұлтан орын басар деген осы, қарсыластың көбіне көне берген. Өзге емес өзіңнен сұрайыншы жауап күтем мен сенде еренерден. Әй, орнын басып қалмасаң, ағалардың орын басар дегенді неге берген? Береді сағандағы Айшылпанның алшағасы болмады деп Нұрболжанның басылды қадамдары Әй, бірақ Нұрболақын біле білсең Жауабыңды берейін оғандағы Айшылпан жан айтысқа шықпаймын деп Жамаған сетке шығып қабарлады, ей, қабарлады. Ей, айтылған ақындардың әні емес пе? Мұндай кезде өлеңім бар емес пе? Нұрболдайын бауырмен айтысқанда Қаттырақ барып қайды мені кеске, түріңде қараңғылау болды дейсің. Мал шауылдың маңайы мал емес пе, үйші алағуға боп тұратын, мал шауылдың үйінің сән емес пе, ей, сән емес пе. Ей, бұл айсы жақсылардың көш емес пе, Ендеше барып қайтем босы кеске. Әл-Фараби бабамыздың мерейтойы деп айтыс жасағаның парасы емес пе? Орын басар деп атыңды неге қойған? Деген сөзге жауап айтам еселетсе. Екеумізде айтыста жүрміз қазір. Сондықтан көңіліміз қош емес пе? Кешегі Жамбыл менен Сүйімбайдай, және де Мұхтар менен Мейірбектей, ағалардың айтысы бес емес пе? Солар ұзап, өнерді жүрсек біздер, орынды басқанымыз осы емес пе? Ей, осы емес пе? Сақпан тілім шығандай біл Самғашы аспанымда қырандай бір Замананың жайынан сөз қозғасам Ақиқатты айтайын құрандай бір Әкеден бала шиірек кем туады Дегенді айтқан екен құнанбайдыр Ол сөзі осы күні рас боп тұр Мысалды келтірейін мынандай бір Әл-Фараби зерттеген біраз тілді, ағайын күмәнің бар бұған қай бірі. Тілдің жайын қозғаса біздің елде, көбісі жастарының тіл алмай жүр. Телефонға телміріп күні-түні, желінің желігінен шыға алмай жүр. Үш тұғырлы тіл деген саясат бары, бірақ оның бірінде біле алмай жүр. Орысша білмегесін көп жігіттер қарауыл отта қызмет қыла алмай жүр. Қашшылып қыздарымыз сылаңдап жүр. Мас болып ұлдарымыз тұра алмай жүр. Ол аздай менің көсем көкелерім қазақ тілін сөйлейді шұбарлай бір. Бабасы жетпіс тілде сөйлей білген баласы ана тілін ұға алмай жүр. Ей, ұға алмай жүр. Ей, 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 ей,
жайымыз бар бүгін ана. Қолыңа адалдықтың туын алып. Бүгінде Әл-Фараби атындағы оқу орнында жатырсың білім алып. Толтырып тәтті сөзге кемеліңді. Көрсеттің ағайынға өнеріңді. Әл-Фараби жайында не білесің? Ал ендеше айтып отыр дерегіңді. Өрдесе айтар сөзің өзегіңді. Жырға қосып отыршы өзгеліңді. Сөзімді ал ары қарай жалғай отыр. Нұрболжан берейін шау кезегіңді. Ей кезегіңді. Ey мәні жақсы сөздегі мағынаның керегі қаншалықты дабыраның. Кезегіңді әншейін бере салдың. Мен тартысты айтысты сағынамын. Фараби жайлы біраз айтшы дейсің. Сырқалуы керек пе тағы дәнім. Фараби атындағы оқу орны. Мен оқитын орда ғой бәрі мәлім. Фарабиді мен білем сонды. Сендер айтың мен ол жайлы жыр қылып не қыламын. Дәл бүгін атып тұрса ақтан жыр мен. Жүн болар орамды ойлар тапқан бірден. Бұл айтысты павлодар жасап жатыр. Айтыскер ақындары топ боп жүрген. Павлодар орыстанған аймақ қой деп кейбіреулер сыртынан даттап жүрген. Мен бірақ ол жандармен келіспеймін. Берейін өлеңіммен ақпар бірден. Ол жерде не бір мықты жігіттер бар, сегіз өрім қамшысын саптап жүрген. Ол аймақта аяулы келіндер бар, салдарын жігіттей ғып баптап жүрген. Дәл бүгін айтыс жасап жатырмын е. Онлайнда ақындар қаптап жүрген. Павлодарға мен өзім ризамын, елім үтін әргезде ақтап жүрген. Әй, сар орыспен отса да араласып, дәстүрін сары майдай сақтап жүрген. Әй, ел бір жақсы айтысты көріп қалды. Ақындар қияларды шолық қалды. Ұзағынан айтса алушы едік, бірақ эфир уақыты толық қалды. Бір жағынан қарасам Бексұлтанға, бұл да біраз жағдайға көніп қалды. Мал сауылда отырмын деп айтып ең, демеге есін қалам тұр сөніп қалды. Айтысты аяқтайық, әйтпесе өрістен мал келетін уақыт болып қалды. Ақындарша арындадың, арғымақтай арындадың. Демейін айтқанымды орындадың.
Әл-Фараби жайында айт дегенім. Павлодар, Павлодарды айтып кетіп не қылғаның? Екі жылдан сөйлер сөзден жаңылмады. Осы болар өлеңнің табылғаны. Ол жақтан мықты, мықты ақындар көп деймісің. Болғандай оның бәрі Бір болжан айналайын сен болмасаң ол жақтан маған қарсылас табылмады ей табылмады Ал енді бір кедір аялдайық жерден аяңдайық уақытта мәресіне жетіп қапты ал жарайды айтты тәмәмдайық жаралған жас жүрегім батылдықтан бойыма қандараған асылдықтан қашанда барлығына уақыт емші кезім жоқ сөйлер жерде басым бұққан ал мен аман бол ал нұрда тұрғызған Batırlıktan Osu men nur bolağın sen jaman bol Bağırım dep janına jaqın tutkan Tatılı ötkenge ne jetedi Arasaqtan Abaydın sözü menen aytarı bolsam Asqarsın ağındırgan aqındıktan Jau, jau jabılsa buzulma şan görmedim Artıq jolıktan Ey tatılıktan айтыста әдемілеп салған әнді ақындар әнжірімен алға барды. Фарабиді айтшы деп өтініп ем айтып кеттің дейсің бе Павлодарды. Павлодарды жыр қылу жөн болып тұр, өйткені қадамдары оң болып тұр. Павлодарды жыр қылсам несі жаман? Сөзіміздің қайтысы кем болып тұр. Павлодар Фарабиге айтыс қылды. Оны лайын айтысты ел көріп тұр. Сондықтан да сен олай қателеспе. Керекуді жыр қылу жөн болып тұр. Ей, Павлодарды айту қазір біле білсең, Фарабиді айтумен тең болып тұр. Осымен біздің айтыс тәмәм болсын. Ақындарың айтысқа адал болсын. Қауіп төніп тұрғанда бар әлемге қазақтың амандығын жаран көрсін. Ей малшауылдан, ей малшауылдан онлайн айтысатын Бексұлтандай бауырым аман болсын. Болма? Е, Нұрбол сен басып жүресің ба?